Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923, Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrov dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. "Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut," jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. "Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod," tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станцию радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особливо особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina, kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станцию радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden, tetapi mereka mengabaikan gagasan ini dengan alasan darurat militer yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina, kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah, kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це, безперечно, хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. "Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut," jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. "Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod," tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу М100Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица М100Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. "Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut," jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. "Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod," tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантій цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу М100Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица М100Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina, kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah, kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudza ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу М100Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица М100Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina, kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah, kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923, Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це, безперечно, хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrov dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантій цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станцию радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923, Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina, kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah, kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah, kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, всім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina, kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah, kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантій цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах, і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантій цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina, kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah, kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina, kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah, kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це, безперечно, хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу М100Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица М100Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. "Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut," jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. "Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod," tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina, kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah, kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантій цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах, і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу М100Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица М100Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina, kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah, kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923, Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina, kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah, kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. "Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut," jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. "Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod," tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу М100Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица М100Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923, Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу М100Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица М100Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923, Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina, kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah, kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу М100Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица М100Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923, Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це, безперечно, хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, всім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й, 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina, kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah, kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrov dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. "Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina," kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. "Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah," kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan, selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з 1 по 4 класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це: про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів. Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Волчанском и Липцовском направлениях нанесено поражение формированиям 71-й егерской, 3-й штурмовой бригад и 36-й бригады морской пехоты в районах Харькова и Волчанска. Вооружённые силы Украины потеряли до 85 военнослужащих, три автомобиля, 152-миллиметровое орудие Д-20 и две 122-миллиметровых гаубицы Д-30. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 43-й, 44-й, 63-й, 115-й, 116-й механизированных бригад, 117-й бригады территориальной обороны ВСУ и 12-й бригады «Азов» в районах Купянска, Петропавловки, Глушковки, Лозовой, Торского и Серебрянского лесничества. Потери противника составили до 430 военнослужащих, две боевые бронированные машины «Казак», шесть автомобилей, 155-миллиметровую гаубицу М198, 122-миллиметровую самоходную артиллерийскую установку «Гвоздика», две 122-миллиметровые гаубицы Д-30, две 105-миллиметровые гаубицы Л-119. Уничтожены семь полевых складов боеприпасов, три станции радиоэлектронной и станция контрбатарейной борьбы. Подразделения южной группировки войск продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированиям 24-й, 28-й, 54-й, 117-й механизированных, 56-й мотопехотной, 46-й аэромобильной, 5-й, 80-й штурмовых бригад и 114-й, 116-й бригад территориальной обороны в районах Верхнекаменского, Григоровки, Часова Яра, Ступочек, Предтечино и Максимильяновки. Отразили контратаку штурмовой группы 144-й пехотной бригады. ВСУ потеряли до 520 военнослужащих, четыре автомобиля, две 155-миллиметровые гаубицы FH-70, 152-миллиметровую гаубицу МСТА-Б, два 152-миллиметровых орудия Д-20 и две 122-миллиметровые гаубицы Д-30. Уничтожены пять полевых складов боеприпасов и станция радиоэлектронной борьбы «Анклав». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооружённых сил Российской Федерации поражены скопления живой силы и военной техники противника в 143 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты три управляемые авиационные бомбы «Хаммер», 26 реактивных снарядов «Вампир» и 30 беспилотных летательных аппаратов. В результате активных действий подразделений группировки войск «Центр» освобождён населённый пункт Скучное. Нанесено поражение живой силе и технике 31-й, 32-й, 53-й, 151-й механизированных, 142-й пехотной, 95-й десантно-штурмовой бригад ВСУ и 15-й бригады Национальной гвардии в районах Дзержинска, Нелеповки, Селидова, Гродовки, Журавки, Заветного и Мемрика. Отражены девять контратак штурмовых групп 100-й механизированной, 59-й мотопехотной бригад ВСУ, 12-й и 14-й бригад Национальной гвардии и штурмовой бригады «Лють». Потери противника составили до 475 военнослужащих. Боевая бронированная машина «Козак», три пикапа, 152-миллиметровая гаубица МСТА-Б и 122-миллиметровая гаубица Д-30. Подразделения группировки войск «Восток» заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированиям 58-й мотопехотной бригады, 129-й и 241-й бригад территориальной обороны ВСУ в районах Водяного, Угледара, Пречистовки и Великой Новосёлки. Отразили две контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 110 военнослужащих, бронетранспортёр М113 и противотанковую пушку «Рапира». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение скоплениям живой силы и техники 128-й горно-штурмовой бригады, 37-й бригады морской пехоты, 123-й, 126-й бригад территориальной обороны в районах Новоданиловки, Лобкового, Берислава, Токаревки и Херсона. Потери ВСУ составили до 70 военнослужащих, три автомобиля и станция радиоэлектронной борьбы. Отмечу, что Тыва располагает богатой минеральной Tribuners. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki hari 923 Selasa 3 September tahun 2024. Belum ada tanda-tanda perdamaian. Sebaliknya, dua kubu kian agresif saling gempur. Jika Ukraina menyerbu Kursk wilayah Rusia, sebaliknya, pasukan Rusia mengintensifkan serangan di Donbas. Serangan pasukan Ukraina ke wilayah Rusia di Kursk dan merebut kota Kudzha ternyata jadi perhatian khusus Presiden Rusia Vladimir Putin. Serangan Kiev terhadap wilayah perbatasan Rusia, Kursk, akan berakhir dengan kegagalan, kata Presiden Rusia Vladimir Putin. "Saya yakin bahwa tindakan provokasi ini juga akan gagal," kata Putin dalam sebuah pertemuan dengan para siswa di sekolah Kyzyl, ibu kota wilayah Siberia Rusia, Tuva, 2 September. "Kita tentu perlu menyingkirkan para penjahat yang telah menyusup ke wilayah Rusia di wilayah Kursk, dan mengatasi upaya-upaya untuk menciptakan ketidakstabilan di wilayah perbatasan kita secara umum," kata Putin. Presiden Putin memberikan penilaiannya mengenai alasan otoritas Kiev memutuskan untuk menyerang wilayah Kursk. Otoritas saat ini tidak sah bahkan menurut hukum dalam negeri. Mereka seharusnya mengadakan pemilihan presiden tetapi mereka mengabaikan gagasan ini, dengan alasan darurat militer, yang bertentangan dengan konstitusi Ukraina, kata Putin. Menurut pandangannya, Ukraina perlu melanjutkan operasi militer untuk mempertahankan status quo saat ini. Jika operasi militer berakhir, pemerintah Ukraina harus mencabut darurat militer dan mengadakan pemilihan presiden segera setelah darurat militer dicabut, jelas Putin. Namun, pemerintah saat ini jelas tidak siap untuk melakukan itu karena peluang mereka untuk terpilih kembali sangat kecil. Itulah sebabnya mereka tidak tertarik untuk mengakhiri kegiatan militer, itulah sebabnya mereka melakukan tindakan provokasi di wilayah Kursk dan sebelumnya telah mencoba melakukan provokasi serupa di wilayah Belgorod, tegas Presiden Rusia. Putin menambahkan bahwa serangan Kursk juga dimaksudkan untuk menghentikan laju Rusia di Donbas. "Musuh berusaha menghentikan laju kami di garis depan utama, yaitu di Donbas," kata Presiden. Pasukan Rusia saat ini melaju signifikan di Donbas. Kita sudah lama tidak maju secepat ini di Donbas. Angkatan bersenjata Rusia menguasai bukan hanya 200 hingga 300 meter, tetapi seluruh kilometer persegi tanah, kata Putin. Militer Rusia terus membersihkan wilayah Kursk dari pendudukan Ukraina. Di saat yang bersamaan selama serangan Ukraina di wilayah Kursk, Rusia berhasil merebut lebih banyak wilayah Ukraina di Donbas. Dilansir majalah Bild Jerman, sementara tentara Ukraina hanya mampu menguasai satu kota kecil Rusia, Sudzha, dengan populasi resmi 6.000 orang, tentara Rusia merebut lima permukiman Ukraina dengan total populasi lebih dari 53.000 penduduk pada bulan Agustus saja, termasuk Novogrodovka, Krasnogorovka, Druzhba, Severnoye, dan New York. Ukraina membayar harga yang tinggi di Donbas atas keberhasilannya di dekat Kursk. Tekanan Rusia terhadap Pokrovsk dan evakuasinya mempertanyakan strategi kepemimpinan Ukraina, kata pakar militer Nico Lange dilansir Bild. Lange melihat hubungan langsung antara keberhasilan angkatan bersenjata Ukraina di Rusia dan situasi yang semakin mengancam di Donbas. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 3 September, militer Rusia total kehilangan 618.960 tentara sejak dimulainya invasi skala penuh ke Ukraina pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.360 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.611 tank, 16.821 kendaraan tempur lapis baja, 23.972 kendaraan dan tangki bahan bakar, 17.664 sistem artileri, 1.177 sistem roket peluncur ganda, 940 sistem pertahanan udara, 368 pesawat terbang, 328 helikopter, 14.573 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan satu kapal selam. Perkembangan lain, Perdana Menteri Belanda yang baru Dick Schoof tiba di kota Zaporizhia di Ukraina Selatan 2 September untuk bertemu dengan Presiden Volodymyr Zelensky dan mengumumkan paket bantuan baru untuk Ukraina senilai lebih dari 200 juta euro, 221 juta dolar. Ini adalah kunjungan pertama Schoof ke Ukraina sejak ia menjabat awal Juli. Ia menggantikan Mark Rutte yang secara resmi ditunjuk menjadi Sekretaris Jenderal NATO berikutnya mulai Oktober ini. Tanpa berlebihan, kepemimpinan Belanda membantu Ukraina melindungi ribuan nyawa. Hubungan kami lebih kuat dari sebelumnya. Kami bahu-membahu dalam mengejar perdamaian yang adil dan abadi, kata Zelensky. Paket bantuan untuk Kiev akan dikhususkan untuk perlindungan dan perbaikan infrastruktur energi Ukraina dan mencakup dana tambahan untuk bantuan kemanusiaan. Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це безперечно хороший результат. У час такої війни Україна і